المنطقة. علاش؟ parce que le premier pays qui a déclenché une nouvelle politique migratoire et d'asile dans la région, c'est le premier pays qui est en train de finaliser un projet de loi sur l'asile. Il y a la Tunisie, la Mauritanie qui sont aussi en train d'essayer de finaliser ce projet de loi. Mais le Maroc سبقوا واحد الحاجه هاد السياسه ديال الهجره واللجوء علاش حيت فيها كاع المناطق ديال الاندماج المحلي اللي ما كاينش في البلدان الاخرى ما دايرينهاش دونك ديال المنطقه انا هضرنا على منطقه شمال افريقيا والشرق الاوسط. Pour moi, il y a un autre succès qu'on peut enregistrer, c'est la prévention de la patrie. Quand même, le Maroc peut être un exemple en matière de prévention de la patrie. Parce qu'on a cette fameuse réforme du Code de la nationalité en 2007 qui a permis aux femmes marocaines de donner leur nationalité aux enfants. Ça, c'est un énorme point pour prévenir la patrie, par exemple, au Maroc. Au niveau de l'enregistrement de naissance, c'est vrai qu'à un moment donné, c'était un peu compliqué, mais aujourd'hui, il y a des campagnes de régularisation des naissances qui est un point positif. Donc, c'est quelque chose qui est vraiment à féliciter et encourager. Pour les chantiers prioritaires, je l'ai déjà dit, il y a la loi. La loi sur l'asile est vraiment impatiemment attendue. Parce que c'est ça qui va donner un cadre légal au Maroc, qui va structurer, qui va permettre de passer aux autorités marocaines le rôle entier au niveau de du statut des réfugiés. Un autre chantier prioritaire, c'est la régularisation des réfugiés. On attend aussi que les auditions du Bureau des réfugiés apatrides reprennent, qu'on puisse documenter les réfugiés comme on le faisait avant avec les cartes de réfugiés nationales. On attend aussi la régularisation des Syriens qui ont été auditionnés par le bras parce qu'ils sont dans une situation juridique de limbo. On nous appelle, on dit on a une possibilité de travailler, mais l'employeur me dit donc ils sont bloqués. Aussi, l'accès effectif au RAMED ou à un autre système de protection sociale, c'est important aussi. De toute façon, on ne parle pas d'un nombre énorme, hein, ça reste vraiment minime. Et la délivrance des titres de voyage pour les réfugiés. En fait, les titres de voyage, c'est comme des passeports qui doivent, parce que comme je vous ai dit tout à l'heure, les réfugiés ne peuvent pas aller demander un passeport à leur pays d'origine, aux ambassades de leur pays d'origine. Donc dans la Convention de Genève de 1951, c'est l'État qui doit donner ce qu'on appelle des documents de voyage. C'est une obligation pour les États. Et ça aussi, on l'attend pour les réfugiés au Maroc parce qu'ils se sentent un petit peu retenus. Ça ne veut pas dire partir en Europe ou l'Arabie. Des fois, là, ils veulent juste revenir dans un pays où ils n'ont pas besoin de visa, où leurs membres de famille se trouvent. Donc c'est important, au nom du droit à la liberté de circulation, au droit à l'unité familiale parfois, d'avoir un document de voyage. Donc ça aussi, ça fait partie des chantiers prioritaires. Voilà, je vous remercie. السلام عليكم. من خلال العروض اللي شفت على التقديم ديال الاستاذه الدليله كيتضح بان على درايه بالمرحله الانتقاليه اللي كيمر بها بلادنا فيما يتعلق بالتدرج. فعلا كما سبقت الاشاره انني شاف في الاول بان الاتفاقيه ديال جنيف 1951 والبروتوكول ديال 67. شنو الفرق ما بين الاتفاقيه ديال 51 حنا غندخلوا في المناقشه ديال الاطار الاتفاقي والقانوني. اذا كانت الاتفاقيه الدوليه كاين التزامات انطلاقا من الالتزامات الدوليه ان الدوله وضعت على العاتق ديالها انها تنفذ بعض المقتضيات المتضمنه في الاتفاقيه بما فيها وضع اطار قانوني وطني ينظم المساله ديال استثمار اللجوء من ناحيه ديال المواثقه المعتمده، من ناحيه ديال الحقوق المخوله للمشمولين بنظام الحمايه الدوليه، من ناحيه فتح المجال للاشخاص اللي كيفروا من البلدان ديالهم بناء على 5 ديال المعايير او بناء على معايير اخرى غندخلوها في الاتفاقيه ديال جنيف، كمثلا الناس اللي كيفروا من الكوارث الطبيعيه، كيفروا بسبب المناخ، وكاينين دورات، كاين المؤتمرات كيتنظموا على المستوى الدولي وتنظمت على المستوى الوطني. شنو الامكانيه ديال شمول هاد الناس هذوما اللي كيفروا من هاد النزاعات بحال هذه او اللي كيفروا من هاد الكوارث الطبيعيه وممكن انهم يتشملوا بواحد النظام ديال الحمايه. اذا الاطار الوطني اللي اعتمدناه فيما يتعلق باللجوء كان مشروع القانون ديال اللجوء 1426 اللي كانت تعتمد في المخطط التشريعي ديال 2014. المشروع ديال القانون ديال اللجوء كيتطلب دراسه معمقه، كيطلب فتح المجال في اطار المقاربه التشاركيه مع مختلف المتدخلين، كيطلب
الإمكانية ديال وضع دراسة من أجل إدراج المعايير الدولية المعتمدة فيما يتعلق باللجوء في القانون الوطني. صح القانون كيحمل رقم 66/17 لأنه تم الاعتماد ديال المخطط التشريعي ديال 2017. اللجنة المكلفة بتأهيل الإطار القانوني والمؤسساتي انقسمت لثلاثة ديال الفروقات. هناك فريق عمل كلف بصياغة مشروع القانون ديال 14/27 ديال التجارة البشر، القانون المتعلق بالهجرة، والقانون 66/17 المتعلق باللجوء وشروط منعه. من 2014 إلى حدود 2015 عملت اللجنة أو فريق عمل على إعداد نسخة أولية للمشروع. توصلت الوزارة الوصية بمجموعة من الملاحظات ديال المفوضية الثانية لشؤون اللاجئين اللي كيخولها الاتفاقية ديال 1951 أنها تطلع على هذا المضامين ديال القوانين الوطنية قصد إبداء الرأي أو إدراج بعض الملاحظات أو المقترحات. 2017 اعتمدنا هذه المشاريع القوانين من ضمن الإجراءات ذات الأولوية في البرنامج الحكومي فيما يتعلق بالمشاريع القوانين. حاليا النسخة النهائية موجودة لدى الأمين العام للحكومة. السيد الأمين العام للحكومة قام بإخبار السيد وزير الدولة والسادة الوزراء بأن هذه النسخة قابلة لعرضها على مجلس حكومي مقبل للدراسة والمصادقة قصد وضعها أمام البرلمان بغرفته لإتمام الإجراءات المتعلقة بالمصادقة. إذا مشروع قانون اللجوء هو جزء لا يتجزأ من السياسة الفلسفة في المجال ديال الهجرة في المجال ديال الإدماج، لأن حتى وإذا كانت إجراءات وإذا كانت برامج وإذا كانت استراتيجية لإدماج المهاجرين إلا أن العمود أو لا كما كنقولوا بأنه الأساس يجب أن يكون في القانون، وبالتالي كان من اللازم وضع قانون يؤطر المسألة، لأن المعين عنده تراكمات تشريعية في المجال ديال تدبير اللجوء. إذا رجعنا للقانون سنشوف صفة 3 المتعلق بدخول وإقامة الأجانب في الدول المغربية والإجراءات الشرعية، المادة 26 منه والمادة 29 منه. اش كيقول؟ كاينين واحد المجموعة ديال المقتضيات اللي كتنص صريح العبارة على أن أي مهاجر دخل التراب الوطني بطريقة غير قانونية أن هناك عقوبة تجرية وغرامة مالية. حالتنا إذا كان هذا المهاجر دخل بطريقة غير قانونية المادة 26 خاصة المرأة الحامل أو الأطفال أو طالب اللجوء، هناك مقتضيات في القانون 26 كتحمي هذه المسألة من إعادة الاستبعاد أو من إعادة الترحيل إلى بلد آخر، لأنه قدموا الطلب وهنا كاين نقاش واش اللجوء حق ديال طالب اللجوء أو حق الدولة. اللجوء هو حق سيادي. طالب اللجوء من حقه أنه يتقدم طلب اللجوء ديالو إلى الإدارات المعنية أو المؤسسات الأممية المعنية، ولكن الدولة هي السلطات العمومية المعنية هي اللي عندها الحق أنها بعد دراسة ديال الملف إذا ارتأت أن مجموعة من الأمور تستجيب للشروط الواردة في الاتفاقية أو تستجيب للمعايير الواردة في الشرع الوطني، فبالتالي هناك الشمول. فيما يتعلق بالسؤال اللي طرح الاستاذ غير هذيك الاشاره بالنسبه للمسطره ديال اعاده التوطين ما كتكونش من طرف الجهه المعنيه، كتكون بناء على المسطره ديال المعنيه من او انه خصو يستافد من هذا المساله ديال الاعاده. فيما يتعلق بالعوده الطبيعيه كذلك ان المهاجر او الذي يطرح المستدامه ان طالب اللجوء او اللاجئ هو اللي كيقدم طواعيه انه خصو يرجع للبلاد. هذه غير الاشاره. اذا هذا القانون كيتضمن واحد المجموعه ديال المبادئ والمرتكزات راجعت بعض القوانين الوطنيه ذات الصله بالهجره واللجوء والتجاره البشر. كاين المرسوم الملكي الصادر 1957 بشان تطبيق اتفاقيه جنيف. كاين اتفاقيه جنيف صادره 51 متعلقه بنظام اللاجئين والبروتوكول الملحق بها. كاين اتفاقيه منظمه ملاحظه التعذيب وغيره من ضروب المعامله او العقوبه القاسيه الانسانيه او المهمه. توصيه ديال لجنه التعاون والاجراءات الخاصه. وكاين مبادئ توجيهيه ودلائل المنظمات المتخصصه. نفذوا على الاتفاقيه الدوليه كما نص عليها الدستور الاتفاقيه الدوليه المتفق عليها من طرف المملكه المغربيه فور نشرها عن التشريعات الوطنيه. وبالتالي اذا درنا قانون وما كانش كيتضمن واحد المجموعه ديال البنود او واحد المجموعه ديال المقتضيات خاصه بالحق بالحقوق والحريات، راه الدستور كيقول لك تقدر شاع الحقوق اللي منصوص عليها الاتفاقيه ديال جنيف. الحق بالحصول على وثيقه السفر راه هو حق مخول للاجئين بناء على الاتفاقيه.
وبالتالي لازم على السلطات العموميه الماليه انها دير واحد المنظومه خاص بكيفيه اصدار وثائق السفر، وشنو هي الشروط المطلوبه، وشنو هي الاجراءات والمسارات المعتمده بحصول هذا الشخص على وثيقه السفر. هناك سجل هو الشخص الاجنبي الذي يوجد فوق التراب المغربي او عند المراكز الحدوديه وكتشملو السلطات المغربيه بصفه اللجوء. طالب اللجوء هو الشخص اللي كيتواجد كذلك فوق التراب المغربي او عند المراكز الحدوديه وكيتقدم طلب اللجوء ديالو الى البنيه الاداريه المخول لها اللي قلنا هي المكتب المغربي للشؤون اللاجئين. المكتب المغربي لشؤون اللاجئين اللي تم الاحداث ديالو في 57 ودابا غيتم الاحداث ديال مكتب اخر الا ان المكتب الحالي غيستمر في العمل ديالو الى غايه صدور موسم التسويقيه في جوار المطار. الحمايه المؤقته واحد الشخص قدم للمكتب المالي وطالب اللجوء الا انه ما كيتوفرش على المعارف ولا في اتفاقيه وما كنضبطش التشريع الوطني. في هذه الحاله ان السلطات العموميه كدير له تدابير ديال الحمايه. السلطات العموميه لها كامل الحريه في منح الحمايه لهذه الاشخاص. الحمايه الفرعيه هو واحد الشخص كيكون معرض مثلا لتهديد السلامه ديالو او شي حاجه اللي كنوس بالكرامه ديالو او بالحقوق ديالو وكيتقدم لبلد اخر ما كتوفرش فيها الشروط، كدير واحد الاجراءات ديال الحمايه الى غايه ان ذاك البلاصه اللي كانت كتمارس عليه ذاك الاضطهاد هذه ما تبقاش وانه يرجع لبلاده، لانه ما كيكونش بحال الصفه ديال اللاجئ اللي ما يمكنش انه يرجع لبلاده، كيبقى علاقه مع البلد الاصلي ديالو. الحمايه المؤقته وهذه تدابير كتعتمدها الدول الاتحاد الاوروبي هو تدبير استثنائي. مثلا في المراكز الحدوديه يدخلوا لك 5000 شخص وكلهم كيقول لك حنا رانا واحد البلد اللي فيها انتهاكات جسيمه لحقوق الانسان وخصنا نتقدموا طلب اللجوء. طلب اللجوء هو طلب فردي ماشي طلب جماعي، وبالتالي كتشملهم بنظام الحمايه المؤقته كتدبر استثنائي. وهذا النظام ديال الحمايه المؤقته ما كيمنعوش انهم يقدموا البنيه الاداريه المخول لها باستقبال طلبات اللجوء ويتقدم كل شخص على حده في تقديم طلبه، وجميع الحقوق المخوله طالب اللجوء هي نفس الحقوق المخوله للحمايه الفرعيه والحمايه المؤقته وفقا لمضامين هذا المشروع. القضاء بانه خصو يتشمل فتره الله اذا ما نصبوش كذاب البحث عن حلول اخرى. اذا الاجال الماخوذه هي بناء على دراسه مقارنه مع الدول الرائده في هذا المجال، وكذلك ماخوذه بعض المبادئ المعتمده في القرار الاداري فيما يتعلق بتحديد الاجل. المكتب المغربي قلنا بانه هو البنيه الاداريه المخول لها باستقبال طلبات اللجوء، كيمارس مكتب الاختصاصات المتعلقه بطلبات اللجوء الدراسه اللي بدات فيها لهذا الغايه تتنظم واحد المجموعه ديال الاختصاصات: الاعتراف اوراق صفه اللاجئ، منح اوراق الحمايه المؤقته او البقيه، سحب او الغاء صفه اللاجئ. المكتب كيطلب الراي ديال المفوضيه التنميه لشؤون اللاجئين اثناء البث في الدراسات ديال الطلبات. المستخدمين ديال المكتب التعاون ديالو ملزمين بالسريه والكتمان ديال جميع الوثائق المتعلقه بالهويه ديال الشخص طالب اللجوء. هذا المكتب كيمارس المهام ديالو المشار اليها في هذا القانون وفقا للماده 35 تحت وسائل السلطه الحكوميه بالنسبه. لم يتم تحديد السلطه الحكوميه دراسه الوصيه على هذا المكتب. السيد رئيس الحكومه هو اللي غيبث فيها شكون هي الوزاره السلطه الحكوميه دراسه الوصيه على هذا المكتب، وسيتم تحديد تنظيمه واختصاصاته بنص تنظيمي اللي نحن بصدد العمل على احداث مشروع اولي باش الوقت اللي غينشر هذا القانون الجاده الرسميه غنشروا جميع الوسائل التسويقيه والتنظيميه المتعلقه بدخوله بحيث التنفيذ. وشكرا لكم. انا نعطيك مثال بعض المواقع اللي كانت كثير بعض الجدالات الهامشيه في المواقع اللي كتروج الاقتصاد، بحال مثلا في المحطه ديال ولاد الزيان كان واحد المجموعه ديال ابناء المهاجرين اللي كيجيو وكيتموقعوا في ديك المنطقه. علاش؟ لان ديك المنطقه فيها شويه ديال الروج وبهذه الشويه ديال الفلوس شويه ديال الخبز. ولكن في الوقت اللي كنا كنعتمدوا على جمعيات المجتمع المدني الشركه ديال الوزاره انهم يقوموا بالتعبئه ديالهم والتحسيس ديالهم والتوعيه بالاهميه ديال الانخراط في السياسه ديال البلاد، بالاهميه ديال التوعيه الوضعيه ديالهم. ما كانوش كيعرفوا علاش وانت غتجاوبني علاش؟ لان ما خصو يمشي بحال خصو يمشي ما خصوش يبقى. ما تخبروش بان البلد المغرب هو بلد افريقي. لا خرج مثلا بلد افريقي وسط المغرب يقول لك مازال بلد افريقي. اذا الطموح ديالي والفكره اللي جاي فيها انا 6 شهور في الطريق الصحاري هو اني نمشي لاوروبا. انا باقي في المغرب باقي في افريقيا، وبالتالي ما يمكنش انك تخلوا لراسو
ونحيدوا ديك الفكره بان المغرب ما بقاش بلد عبور او بلد استقرار، رجع بلد استقرار. راه كاينه سياسه وكاينه استراتيجيه. ذاك المناوشات الهامشيه اللي كانت كتوقع ما بين الابناء ديال المغاربه وما بين الابناء ديال المهاجرين، الحمد لله بانها ماشي شي مناوشات مبنيه على التمييز او العنصريه او شي مناوشات ايديولوجيه، بقدر ما هي مناوشات كانت كتحدث بصراع بعض المواقع الاستراتيجيه للبيع، بان راه كاين مغربي جا واحد بقى كينافسوا في البيع ديال التليفونات كيوقع ديك الصراع. ولكن ملي كتدخل السلطات العموميه اثناء حدوث هذه المشاكل بحال هذه او اثناء ديال الانتشار ديالهم، علاش بالضروري متواجدين في تطوان وصاج؟ علاش انا نطرح لكم السؤال، علاش السلطات العموميه ما راحتش هذوك ما قامتش باعاده الانتشار ديال المهاجرين اللي كاينين في كرم او اللي كاينين في فرنسا؟ لان هنا كيتواجدوا بشكل مكتف، كيتواجدوا بشكل عشوائي، كيضرب بالامن ديال الدوله، كيضرب الصوره ديال السياسه ديال البلاد. وهو مشكل ما كيتعلقش هذا غير المهاجرين، كاين مشكل اخر اللي ما يمكنليش نجاوبك فيه، بان هذه اجراءات كتاخذ السلطات العموميه اللي كتدخل في مجال الاختصاص ديالها، اللي كتحافظ على الامن ديال البلاد وكتحافظ على الصحه ديال المواطنين والساكنه، وكتقوم بالاعاده ديال الانتشار ديالهم، وما كتقومش بالابعاد ديالهم غير باعاده الانتشار ديالهم. اللي مهم هذه فيما يتعلق بالمهاجرين غير النظاميين. اما اللاجئين الطالبين اللجوء كيف قالت الاستاذه دليله هم مشمولون بالعنايه الدوليه، عندهم ما يثبت بانهم طالبين لجوء، ما يثبت انهم لاجئين، ما كاينش اللي خصو يقيسهم. فيما يتعلق بالمهاجرين غير النظاميين الدوله بالحق بطبيعه الحال تاخذ الاجراءات اللي بغات تاخذ، ولكن اللي مهم جدا الف مره تنقولها المعامله الانسانيه، لان المعامله بعنف في تعنيف الناس مرفوض ومدان اطلاقا، وهذا هو اللي اكدنا عليه في المواقف ديالنا. خص معامله انسانيه مع هذه الناس، طريقه باش يتنقلوا، طريقه باش يتبعدوا، خصها تكون تحترم الكرامه تكون الانسانيه، والتفريق اساسي بين اللاجئين طالب اللجوء والمهاجرين غير النظاميين. لا تمتعوا بحق اللجوء حق، هنا اللي كتفقد الدوله السياده ديالها ويفقد الاتفاقيه ديال الانسانيه والتنفيذ في حاله اللاجئ، عمليه ديال التنظيم والخروج وخروج اللاجئ. شكرا لك. بالنسبه لواحد الفئه من المجتمع المغربي المواطنين المغاربه من بعد الاحتقانات الاجتماعيه اللي عبرت هذه البلاد هاجروا بواحد الطريقه غير قانونيه لاوروبا وطالبوا باللجوء في بعض البلدان، واللي ترفضوا الطلبات ديالهم الاغلبيه ترفضات. يعني الوزاره واش هذا الامر غيدخل في مجال الاختصاصات ديالها؟ واش كاين شي سياسه غتنهجها مع الناس هادو اللي مشاو بواحد الطريقه وبغاو يرجعوا للبلاد ولا غيرجعوا يعني مرغمين للبلاد ديالهم؟ شكرا. المهاجرين التنسيق والإدماج فيما يتعلق بالمغاربه المقيمين في الخارج، المواكبه والتوجيه والاحداث واحد المجموعه ديال الاعمال لشي 16 فيما يتعلق بالكفاءات، اذا كاين واحد المجموعه ديال الاختصاصات اللي منصوص فيها القانون. فيما يتعلق بالمواكبه ديال المجموعه ديال المغاربه اللي دخلوا بطريقه غير قانونيه لبلدان اخرى او فروا من جهات اخرى واستخدموا طلبات اللجوء في احدى المكاتب ديال الدول اكس او اكس. ذاك الدول قامت باستعمال المصادر المعتمده، قاد بحث في هذا السيد هذا واش فعلا تستجيب المعايير المعتمده في الاتفاقيه باش نعطيوها الوسط ديال اللجوء ولا ما نعطيوهاش الوسط. المغرب بلد امن، ذاك الاشخاص ما عرفش انا كيفاش المصادر المعتمده، شنو برسوا من خلال انهم شنو عندهم مشكل في هذا البلاد باش نمشيو لديك البلد الاخر. فيما يتعلق بالمواكبه ديال الوزاره على حسب المعرفه ديالي ان كان كاين واحد لاكور ما بين السلطات ديال البلد ديال الاستقبال مع السلطات ديال البلد ديالنا. ذاك البلد اكس اللي استقبل هذا المواطنين المغاربه راه حتى هو ملزم دوليا بتنفيذ الاتفاقيه، ان واحد الشخص خليك لبلادك وتقدم بطالب انك باش تحناه خصك حتى مع المساطر المعتمده في المجال ديال الحمايه كلها، اذا ما كانش كتشوف مع الدوله ديالو كيفاش ممكن انك الحلول انه يرجع لبلادك. وكاين مجموعه من الاجراءات اللي كدار على المستوى التدبير الاعجابي في الوضعيه ديال الاشخاص، دارت مثلا مع واحد المجموعه ديال الافراد اللي كانوا في الدول ديال اوروبا، دارت مع مجموعه ديال الاشخاص اللي كانوا حاضرين مثلا وكانوا ضحيه ديال اتجاه البشر في ليبيا وجبناهم عن طريق افواج. الا ان العمل اللي كانت تقوم به وزاره الداخليه ولا وزاره الخارجيه ولا وزاره المكلف المغاربه المقيم الخارج اجتماعات ماراثونيه الليل 5 6 ديال الصباح الناس كتسمع كيفاش هاد الناس هادو غنجيبوه، شكون هما هاد الناس هادو اللي غنجيبوه وكيفاش غنجيبوه وكيفاش غنخرجوهم من داك الفقراء ديال التجاره والنشاط اللي كاينه في ليبيا.
واش هاد الناس فعلا المواطنين كانوا واقعين بالهدف ديال يخرجوا لبلد اخر للبحث عن ظروف اخرى، او هاد الناس هادو هما فعلا تاهو متواصلين مع شبكات ديال البشر او متواصلين مع ديك الشبكات ديال الإرهاب. اذا هذاك عمل مستمر، عمل دائم راه باغي يمشي شوكه. والاشكاليات المتعلقه بالهجره واللجوء حاليا راها صدرت القائمه ديال الصحف وتصدرت المنابر الاعلاميه، وهو نقاش اللي كان كيشعل حتى بعض الدول كيخلق ازمه ما بين رئيس الحكومه وما بين الوزاره الداخليه الدوله جد متقدمه في المجال ديال التلفزيون. اذا هناك الفرص والتحديات. دونك العلاقه المتجربه المغربيه وهي قامت فرص التحديد كيفاش تتعاطى وسائل الاعلام المغربيه مع الموضوع وقد تقدم المداخله ديالها. Pendant la présentation de l'ALI, Sarah va vous distribuer des tickets pour le déjeuner. Je vais aussi, comme ma collègue Dalila, faire cette présentation en français, mais s'il vous plaît, arrêtez-moi en tout moment. Il y a notre collègue aussi, M. Schneider, qui pourra faire la traduction si besoin. Et par la suite, pendant les questions, vous pouvez les poser dans n'importe quelle langue et voilà, on essaiera de vous répondre. Juste petit synthèse de ce que je vais vous dire ce matin. Je vais d'abord parler un peu de contexte migratoire plutôt dans la question médiatique. Je vais pas rentrer sur toute l'avenir et tout un peu l'évolution de la politique migratoire parce que ça a été déjà bien présenté par le ministère. Par la suite, OIM. Qu'est-ce que c'est l'OIM? Qu'est-ce qu'on fait ici au Maroc et qu'est-ce qu'on fait surtout avec les journalistes et les médias? Terminologie, ça a été déjà dit. Et finalement, quelques recommandations. Peut-être pour me présenter de nouveau, je m'appelle Lali Figueras, je suis chargée de projet à l'OIM. Je suis avocate de formation, je ne suis pas journaliste, donc les experts c'est vous. Mais ça fait quelques années ça fait 3 ans et demi que je suis ici au Maroc et qu'on a commencé ce travail avec les journalistes. Donc on a quelques partages, quelques précisions, recommandations à partager, à discuter. Et par la suite, je vais ouvrir le débat pour que vous posez des questions et pour discuter un peu. Présentation par nos collègues de la chaire, j'aimerais bien que vous gardez cette chiffre en tête. Donc, une personne sur 7 dans le monde est un migrant. Il y a 250 millions de migrants internationaux et comme on a parlé aussi des déplacés internes, donc des personnes qui se déplacent à l'intérieur d'un pays aussi. Mais bon, je pense que dans la presse, on oublie parfois que les nombres sont grands. Mais on se rappelle que de ces nombres quand il faut parler de crise, au lieu de vraiment être un peu plus réaliste aussi et catégoriser les profils des différents migrants qui bougent. Connaissant ce phénomène migratoire, ici j'ai un petit arbre avec quelques défis que j'oserais dire qu'il n'y a pas que ici au Maroc dans le domaine migratoire des médias, mais par tout le monde. Donc je vais vous les exposer brièvement. Tout d'abord, dimension nationale internationale. Parfois, on sent que les médias, que la société oublie de mettre en valeur la dimension internationale de la migration. On parle des frontières du Maroc et on oublie que la migration c'est un phénomène qui a existé toujours, qui va toujours exister et que la migration dépasse les frontières du Maroc et dépasse les frontières aussi des continents. Je ne sais pas si vous le savez, mais plus de 53%. En fait, c'est les dernières données de juin 2017, 53% de la migration est interafricaine, la migration dans l'Afrique. Donc là, ça nous dit déjà quelque chose. Quand en Europe, on voit qu'on parle de vagues des migrants, etc., la plupart des personnes qui bougent, la plupart des Africains qui bougent à l'intérieur du continent. Donc, essayez de capitaliser sur toute la dimension. On ne peut pas parler de migration et parler du Maroc. Il y a une histoire, il y a une culture du continent, il y a des choix politiques aussi. Donc il faut vraiment avoir toutes les deux dimensions à la tête. Cadre législatif. Cadre législatif, on a parlé beaucoup du cadre législatif national, des nouvelles lois qui sont en cours d'adoption, etc. Mais on oublie aussi qu'il y a des lois internationales que, même si on ne doit pas être expert en droit international, mais on a des textes fondamentaux qui protègent les droits des personnes. Et ça nous permettrait déjà, dans beaucoup des articles,
visible dans beaucoup de publications, ça nous met à mettre la valeur à ce qui importe. Et qu'est-ce qui importe? L'être humain d'abord. L'être humain d'abord. Et il y a beaucoup de textes fondamentaux qu'on ne voit jamais dans la presse. On ne voit jamais des avis de juristes, on ne voit, etc., etc. Donc très important aussi d'avoir le cadre légal dans cette discussion. Le background, il y a tout un background qui n'est pas juste culturel et historique, mais aussi religieux, institutionnel. C'est important de savoir dans chaque pays c'est qui gère la question migratoire, c'est quelle institution, c'est quel ministère, comment ça a évolué. On ne peut pas critiquer si on n'a pas tout ce background dans la tête. Manque de données et des sources, et là en tant qu'OIM, je me mets aussi dans le sac. Parfois on a beaucoup de données, on a beaucoup de sources, mais on ne les partage pas. On n'arrive pas à trouver le moyen de se mettre en réseau et que le journaliste puisse avoir des sources fiables. Parfois, je voudrais dire, si vous me permettez, on peut sentir que les journalistes deviennent des porte-parole des institutions publiques, des institutions privées, etc., au lieu de peut-être, sans parler au Maroc, au niveau général, au lieu de peut-être questionner ces données. Peut-être les données ne sont pas fiables, peut-être n'ont pas été bien recensées. Donc plus d'analyse et plus de questionnement il faudrait dans les médias. Basé sur ce qu'on appelle les trending news, donc les news, les tragédies ou les news un peu plus importantes. Je ne sais pas si vous vous rappelez de le petit réfugié syrien Aylan qui est mort dans une plage en Turquie. Tout le monde a vu la photo. Malheureusement, on a tous participé dans ça, mais c'est tout ce qu'on a vu. Il y a des success stories, il y a des histoires positives, il y a les migrants qui réussissent, il y a les migrants qui étudient, qui travaillent, etc., etc. Il ne faut pas vous le dire, mais malheureusement, on ne le voit pas dans la presse. Même si on le sait, on ne voit pas cette histoire dans la presse. On voit les tragédies, parce que c'est ça, c'est un peu parfois le sensationnalisme, c'est ce qui va sans interpeller les journalistes. Je parle de la société en général, de qu'est-ce que la société demande. Donc malheureusement, on aimerait plus avoir des histoires positives de la migration, parce que finalement la migration est un vecteur de développement. Comme j'ai mentionné, dans les stéréotypes, surtout on le voit ça en Europe, les médias continuent à alimenter tous ces discours xénophobiques, la peur, c'est la manière de partager des rumeurs que la plupart ne sont même pas vraies. J'habite en Espagne, on parle toujours de comment les migrants capitalisent et profitent du système de santé. La plupart des numéros que la presse ou que les institutions ou les figures publiques partagent ne sont pas vrais. Donc on ne va pas au-delà, non, parce que bon, je suis la première, on reste un peu sur le sensationnalisme. Et finalement, les témoignages des migrants experts, il faut arrêter de voir les migrants comme une victime, mais leur donner la voix. Le migrant, c'est moi, c'est elle, c'est le voisin, donc il faut leur mettre au milieu du discours, leur laisser parler, laisser partager les histoires, leur donner une voix. Par tout le monde, parce que c'est là où on a besoin. Et par la suite, aussi important, le staff national. Donc, comme vous le voyez, près de 90, donc 8 de 10 personnes sont de staff de chaque pays, parce que c'est eux qui connaissent. Donc ici au Maroc, on n'est que 10, je ne m'en plus, 10 ans étrangères. Et la reste, c'est des nationaux, parce que bon, c'est eux qui connaissent le pays, la situation politique, la situation culturelle, religieuse, et c'est eux aussi qui vont rester à la fin. Donc ça, c'est très important comme principe et comme manière de travailler de l'OIM. Et finalement, bon, comme j'ai mentionné, donc on est devenu un organisme des Nations Unies. On est à Tanger, à Tétouan, à Rabat, et on a aussi un petit point focal à Oujda, comme vous le savez, c'est très important aussi qu'on soit là-bas. Mais on a des activités par tout le territoire. On a des activités de Agadir à Qatar, à Chaouen, etc. Et bien identifier les victimes de la traite. Donc parfois elles sont assistées sans être capables de terminer le profil. Mais bon, on travaille aussi avec la police, avec toutes les institutions pour cette question. Dernier axe d'intervention, je vais me concentrer sur un projet qui s'appelle Borsati. Je ne sais pas si vous en avez entendu parler. Ça c'est un projet de l'OIM financé par USA, par la coopération américaine. Et c'est pour se diriger à la population et aux jeunes de 10 à 30 ans, jeunesse marocaine,
qui viennent des quartiers marginalisés, qui n'ont pas pu eu accès à des études, on fait tout. De l'éducation, de l'insertion professionnelle, des activités de quartier communautaire, de sport, de peinture, de cinéma, promouvoir un peu la diversité et la bonne dynamique communautaire de quartier. C'est vraiment un projet très successful, exitoso, très positif et on a eu, vous pouvez voir les chiffres vous-même, 8000 bénéficiaires juste en 2017. Donc c'est vraiment un projet qu'on essaye de partager cette expérience dans une autre région. Tanger, Tétouan, ça a été un peu la première expérience, ça a très bien marché, donc l'idée c'est de recréer cette expérience dans une autre région du Maroc. Et on travaille aussi finalement avec le secteur privé, avec la GCEM, pour aussi intégrer les entreprises, parler de la diversité, parler de recrutement d'étrangers, etc. Très important que tous les moyens et tous les niveaux de la société soient intégrés dans la question migratoire. Quand je vois l'OIM, quand je nous regarde à l'interne, on a des anthropologues, des psychologues, des politiciens, des avocats, des médecins, des pharmaciens, etc., des journalistes. Donc c'est vraiment très important qu'on parle de migration avec une approche multidisciplinaire. C'est la même chose pour un pays. On ne pourra pas réussir si le secteur privé n'est pas engagé et ne soutient pas aussi ces changements. Plusieurs partenariats, comme exemple le partenariat avec Al Jazeera, Maroc, et avec les IC, que vous aurez l'occasion. Je ne sais pas si quelqu'un d'entre vous était présent, mais on a organisé une grande rencontre sur Média Migration en 2015, où on a pu avoir des journalistes, on a pu discuter de ça. Donc l'idée aussi c'est de continuer à organiser des séminaires, des formations, des rencontres avec les partenaires. Excuse-moi. Quelque chose que j'aimerais aussi mentionner, c'est le partenariat qu'on a avec les IC, avec l'Institut supérieur de l'information et de la communication. Ça fait à peu près 2 années qu'on soutient le nouveau master Média Migration qu'ils ont lancé en 2016. Et comment on le soutient? On organise des formations d'une semaine pour les étudiants dans des thématiques liées à la migration. On a touché l'interculturalité, on a touché la démographie, la diplomatie, etc. Là, vous voyez les photos des différentes formations. On a fait aussi un voyage d'études, 2 voyages d'études à Bruxelles, où ils ont pu rencontrer différents journaux, ils ont même rencontré le maire de Molenbeek, le premier échevin de Molenbeek, qui est marocaine, comme vous le savez peut-être, etc. Donc, vraiment, pour nous, c'est aussi un partenaire clé pour travailler avec tout le domaine des médias au Maroc. Avant de clôturer avec la dernière slide, je voulais juste mentionner aussi qu'avant je parlais comme malheureusement on ne parle pas suffisant, on ne partage pas suffisant. Donc je voulais vous donner, c'est dans la clé USB aussi avec quelques documents, mais des outils pour vous, où trouver des données migratoires, où trouver des recherches académiques, etc. On élabore des études qui sont toutes dans notre page web de l'OIM. On fait aussi des publications. Il y a un manuel en cours pour la formation des journalistes qui a été élaboré avec différents journalistes de 5 pays de l'Afrique du Nord, la Tunisie, le Maroc, l'Algérie, la Libye et l'Égypte. L'ISIC fait partie aussi de cette chouette initiative. Et le manuel sera disponible en arabe et en français à la fin d'année. Donc j'espère pouvoir le partager avec vous, parce que l'idée c'est pas que nous on continue à faire les formations, mais c'est que vous-même, au sein de vos agences de presse, au sein de votre travail, que vous puissiez vous-même former vos collègues, former les plus juniors, etc., etc. Et finalement, des différentes initiatives où il y a des données. On a un centre à Berlin, un centre de données sur la migration, un centre d'analyse des données. Il y a aussi une web vraiment très magnifique, pas parce que c'est l'OIM, mais c'est très belle la page. Je vous encourage à y entrer. Il y a pas mal de graphiques, des statistiques. Ça nous permet vraiment, quand on se met à écrire, à avoir une argument derrière aussi et à cibler les besoins. Et finalement, plusieurs campagnes qu'on élabore et qu'on met en œuvre avec des partenaires, comme le Missing Migrants Project, qui est un projet qui essaye de recenser toutes les personnes qui sont mortes dans la Méditerranée.
Donc c'est des projets assez durs aussi, mais qui nous permettent un peu d'être conscients de la situation. Et pour finir, s'il me permet, si vous me permettez, recommandations, quelques partages du côté de l'OIM. Tout d'abord, besoin d'avoir des médias pas juste fiables, mais aussi gérés et intégrés par la diaspora et par les migrants. Donc intégrer aussi la diversité soit au niveau de minorités religieuses, soit au niveau de nationalité, etc. On va parler aussi de la question de genre. Je ne vois pas beaucoup de femmes autour de la table, donc la même chose. Non, essayer d'intégrer tout ça dans les agences de presse et dans les social médias. Deuxième, faciliter, comme j'ai dit, le travail des professionnels. C'est notre rôle de vous faciliter à tous le travail, de partager avec vous, de créer des synergies entre tous pour partager des données, pour partager des informations, etc. de manière régulière, Inch'Allah. Troisième, promouvoir une couverture objective. Qu'est-ce que ça veut dire? Humaine. Donc une couverture qui soit vraiment avec le respect de la vie. Parfois on voit des photos des migrants en première page, etc. Ça cherche plutôt peut-être le nationalisme que le respect de la vie de cette personne qui se trouve dans une situation assez difficile. Donc essayer d'éliminer ça et d'éliminer aussi, comme j'ai mentionné avant, la victimisation. Il y a des migrants qui sont sans doute dans une situation très vulnérable, mais il y a aussi des migrants qui ont réussi et qui maintenant sont dans la tête des pays et des gouvernements dans différents pays. Donc éviter la simplification, le phénomène migratoire, c'est un phénomène très complexe. Donc il faut vraiment essayer d'éviter de le simplifier encore plus. Quatrième, ça a été aussi mentionné, garantir une voix aux communautés. Écrire des stories positives de ces personnes, les laisser parler, faire des témoignages, etc. Vous allez avoir la chance cet après-midi de rencontrer les réfugiés. Je pense que c'est important de laisser tout le monde parler, non? Surtout quand on traite quelque chose de tellement sensible comme cela. Et bon, mentionner aussi la diversité au sein des agences. Cinquième, créer des modules sur des questions migratoires dans les écoles de journalisme et dans les universités. C'est ce qu'on essaye de faire avec l'ESIC et avec des autres écoles de journalisme en Europe aussi. Donc sans doute le rôle de votre côté est très important pour savoir où elles sont les lacunes que vous sentez au sein de votre travail et où sont les besoins aussi pour essayer de former déjà les étudiants qui un jour deviendront des journalistes professionnels et qui auront déjà la thématique au moins dans la tête. Sixième, formation spécialisée, donc ce que l'HCR et l'ONDH ont organisé aujourd'hui. Continuez à faire ça, ce type de rencontre, peut-être la prochaine fois pour que ce soit vous qui parlez plus que nous, etc. Donc essayez de créer cette synergie entre tous. Et finalement, réseaux sociaux. On voit que les réseaux sociaux sont la panacée, malheureusement, heureusement aujourd'hui. Il faut capitaliser sur les réseaux sociaux, surtout pour les jeunes qui les utilisent de manière quotidienne, en ayant aussi en tête les risques qui sont liés, surtout de confidentialité, de sécurité. On voit que les pasteurs même utilisent les réseaux sociaux pour commettre ces crimes, etc. Donc ça c'est un peu la grande ligne ce que je voulais partager avec vous aujourd'hui. Et je reste ouverte dans les questions et bien sûr moi et mon équipe si besoin. Merci beaucoup. Très bien. En fait, non, on a juste demandé la demande, ici. Il est à la réception, ensuite on répond juste par la demande. Après, on interprète, oui, je sais pour vraiment de la demande d'asile. Moi, je pense que j'ai bien là. Très bien. Alors, ok. Qu'est-ce qu'on fait après? Participation dans l'organisation légale. Excusez-moi. L'intégration, ça implique les politiques d'éducation, l'emploi, etc. dans le pays d'accueil, la naturalisation et bien sûr l'acceptation du statut au cas où il n'y a pas plus besoin d'avoir le statut de réfugié que tout va bien. Le voyage peut avoir justement son passeport, voyager librement, etc. Ok. Donc le titre de voyage, j'ai la date, l'exclusion.
C'est plutôt au cas où l'appel a été fait, corrige-moi si je me trompe, l'appel a été fait et Après la décision en appel, et là, c'est soit une exclusion, soit c'est ça. Oui. Donc, en conséquence de la décision en appel, c'est soit exclusion, soit statut de réfugié. Donc, peut-être on pourrait avoir la prochaine fois une étape qui est reconnaissance pour vous parler de son parcours des réfugiés au Maroc. J'aimerais bien que ça soit interactif. Donc, mettez-vous dans la peau d'un journaliste et posez des questions. Parce que, comme on est là, Salam alaikum. Salam. Je peux vous présenter d'abord, c'est M. Kouna Jean-François. Je suis de la Côte d'Ivoire. Je suis réfugié au Maroc depuis 2006. Donc ça fait 10 ans, je sais pas, même 14 ans maintenant que je suis réfugié. Et j'habite ici à Tanger, dans 12 ans. Ça fait depuis 12 ans que j'habite à Tanger. Et je travaille en tant qu'agent communautaire pour l'AMAP, les partenaires de DHR, l'OMDH, la Fondation Maxime Lagorian et l'AMAP. Je dois commencer par le départ de la Côte d'Ivoire pendant la guerre avec la Côte d'Ivoire. Mon parcours n'a pas été facile, mais bon, il fallait que je sorte du pays parce que ma vie était menacée. Donc, par mesure de précaution, je ne suis pas passé par la voie normale. Donc, mon premier périple, c'était le Burkina Faso, en passant par la première ville du nord de la Côte d'Ivoire, qui est Banfora. Donc, après Banfora, j'ai un ami qui est venu me chercher à la gare de Banfora parce qu'il habitait, lui, à Bobo du Lasso, qui est à peut-être 35 km de Banfora. C'est là que j'ai passé la nuit, parce que je suis arrivé vers 18h, 18h30. Donc j'ai fait, disons, 1-2 semaines au Burkina. Et c'est comme ça qu'après, je suis rentré au Mali. Du Mali au Sénégal, du Sénégal en Mauritanie. La frontière entre la Mauritanie et le Maroc. Et ensuite, jusqu'à Casablanca. Et quand je suis arrivé à Casablanca, je me suis renseigné s'il y avait le HCR existait ici. On m'a demandé ça pourquoi. Je dis non, je peux demander l'asile. Effectivement, quand je suis arrivé, le HCR était à Rabat. Donc nous sommes au nombre de 10 personnes, de nationalités différentes, Cameroun, en ce moment disons, le Libéria était en guerre, donc il y avait plus de Libériens que d'Ivoiriens. Et je parle de 2005. Et c'est ainsi que nous sommes allés à Rabat pour la demande d'asile. C'est comme ça que j'ai obtenu la demande d'asile, le titre de statut de réfugié dans le mois d'avril 2006. Et donc, quand j'ai eu mon statut de réfugié, franchement, ça m'a soulagé parce que je me suis protégé. Donc, depuis lors, je suis réfugié. C'est comme ça que de Casablanca, je suis venu habiter à Rabat. Et du Rabat, je suis venu à Tanger pour essayer de voir à quelle possibilité je pouvais être autonome. Je cherchais du travail et puis m'occuper personnellement de moi parce que j'avais laissé à Abidjan une femme et un enfant de 11 mois. Quand j'ai quitté Abidjan, mon fils avait 11 mois. Et aujourd'hui, il a 14 ans. Et l'année prochaine, il va passer le bac. Donc ça fait depuis 14 ans que j'ai pas vu mon fils, qui était resté avec ma femme dans une église à Abidjan. Et c'est les sœurs de l'église qui s'occupaient de ma femme et de mon fils. C'est comme ça, quand je suis arrivé à Tanger, en 2007 pour chercher du travail. J'ai trouvé du travail comme ouvrier de maçonnerie au centre-ville. Et depuis 2007 jusqu'aujourd'hui, j'habite dans la maison là où j'avais commencé à travailler.
demandé de rester pour garder l'immeuble. L'immeuble, il n'est pas habité, moi je suis là, ma famille. Ma femme, elle est venue par l'aide des sœurs, elle est rentrée ici au Maroc en 2010. Et donc aujourd'hui, je suis père de 2 enfants ici. Les enfants sont nés ici à Tanger. Une fille qui a 7 ans qui s'appelle Kenza et le plus petit qui a 2 ans et demi qui s'appelle José. Et donc, je veux dire qu'au niveau de la population, je n'ai pas eu de problème particulier jusqu'à aujourd'hui. Je me sens bien avec mes voisins. C'est vrai que quelquefois il y a de mauvaises intentions, mais bon, on va les mettre dans la poubelle et on va essayer de retenir ce qui est bon. Donc, je suis pas désolé, mais bon, à ce moment où je vous parle, personnellement, je n'ai pas de problème particulier. Je n'ai pas de problème particulier dans la mesure où je n'ai jamais eu de problème avec mes voisins, les gens que je côtoie ici, personnellement, les Marocains. Je n'ai jamais eu de problème personnel. C'est vrai qu'il y a souvent des dégâts, mais bon, c'est négligeable. C'est vrai que la vie du réfugié, c'est pas aussi facile que ça, surtout au Maroc. Parce que, bon, comme vous le savez, il y a beaucoup de... moralement, on a laissé la famille au pays, on a laissé des frères, on a laissé des sœurs. Et vous voyez que c'est pas facile. Pas facile à chaque fois parce qu'on a envie de voir la famille, mais bon, on ne peut pas pour le moment parce que on ne sera pas toujours en sécurité. On ne peut pas aller voir la famille ne peut pas venir ici parce que il faut être discret. Voilà, donc, mon parcours n'a pas été facile, je l'ai fait brièvement pour gagner du temps, mais ça n'a pas été facile. Mais heureusement, aujourd'hui, je suis réfugié, je vis à Tanger avec ma petite famille, et ma fille qui a 7 ans va à l'école publique ici qu'on appelle Ahmed Shakil, elle est en première année. Et la cohabitation avec les élèves, au début c'était pas facile, mais aujourd'hui elle s'en sort. Ça va, elle a des amies marocaines et elle commence à parler un peu d'Arija. Et déjà c'est une petite preuve d'intégration quand même. Ça me fait plaisir qu'elle parle une autre langue, surtout qu'elle est née ici, comme on dit à l'oreille, elle doit apprendre la langue. Donc voilà un peu mon parcours. Je voulais vous signifier. Quand je venais au Maroc, je n'étais pas le seul. On était plus de 17-18 personnes au niveau du Mali qui cherchions à rentrer au Maroc. Bon, quand je suis rentré au Maroc, je n'ai plus vu ces personnes-là. Il y en a qui sont partis, qui sont rentrés en Europe. Il y en a qui sont toujours ici, j'ai des échos. Et la situation, je ne sais pas. Eux, ils n'ont pas demandé d'asile, donc je ne sais pas où ils sont. Et personnellement, je voulais tirer un peu une sonnette d'alarme par rapport à vous, et par rapport à la situation des réfugiés, des demandeurs d'asile ici, au Maroc et particulièrement à Tanger. Les réfugiés qui sont ici, en majorité, sont des étudiants. Les réfugiés subsahariens, la majorité sont des étudiants centrafricains qui bénéficient de l'assistance. Il y a des boursiers qui bénéficient de la bourse d'AFI octroyée par la coopération allemande. Et jusqu'à présent, bon, je pense que par rapport à avant, la situation s'est améliorée par rapport aux réfugiés ici à Tanger, particulièrement dans le Maroc. Avant, il y avait beaucoup de plaintes, mais aujourd'hui, les gens se plaignent moins. Ils sont satisfaits un peu de ce que a lâché aujourd'hui. Les choses vont évoluer, les choses vont pour le mieux. Et je crois qu'au niveau des réfugiés, ils sont un peu satisfaits. Donc, c'est vrai qu'il y a du travail encore à faire, mais bon, il faut avoir beaucoup de patience, beaucoup d'abnégation. Je vous remercie de m'avoir donné l'occasion de m'exprimer. Merci beaucoup. الإخوة مساء الخير، شكرا على الحضور.
العرض اللي غادي نقدمو في الوجات يتعلق بتجربة عرفتها جيت الشرق منذ 2014 مبادرة من المفوضية الإسلامية للاجئين والمنظمة المالية لحقوق الإنسان اللي كتجمعهم شراكة كما سلف وقال الأخ مصطفى منذ 2007. في إطار هذه الشراكة أيضا ناظر المنظمة المالية لحقوق الإنسان تلعب دور ديال السكرتارية ديال العمل ديال هذه مجموعة العمل الحماية اللي كاينة في وجدة. لماذا هذه مجموعة العمل الحماية في وجدة؟ الهدف الأساسي منها هو أولا حماية اللاجئين طالبي اللجوء والمهاجرين في وضعية الشر. هذه هي المجموعة اللي كتهتم بها هذه المجموعة. كنهضروا على مهاجرين في وضعية الشر خاصة الأطفال غير المرافقين، ضحايا تجارة البشر، ضحايا العنف المبني على النوع أو العنف الجنسي إلى آخره. في بداية هذه المجموعة تم عقد اجتماع أولي داخل مقر المنظمة المالية لحقوق الإنسان شهر واش 2014. حاولنا من خلاله اتصال كافة الجمعيات العاملة في مجال الهجرة واللجوء بالجهة الشرقية من أجل تشكيل لجنة تحضيرية اللي انطلقت عليها هذه السكرتارية. المجموعة خاصة الناس اللي في النظر في وجدة يعرفوا مجموعة من الجمعيات العاملة واللي عضوة في هذه مجموعة الأعمال. مجموعة الأعمال تكون من المفوضية الإسلامية للاجئين، المنظمة الدولية للهجرة، جمعية المستقبل، جمعية النبراس، مؤسسة الشرق غرب، جمعية الناس الدينية والثقافة بالنظور، اللجنة الدولية للتعاون المتبادل، السوري هذه كتشتغل في الكنيسة، كتشتغل أيضا مع كاريتاس، جمعية عين غزال، الجمعية المغربية للتخطيط العائلي، مغرب التضامن الطبي الاجتماعي أكسيون أرجونس، جمعية الوفاء التنمية الاجتماعية. بالنسبة لكافة الجمعيات اللي كيشكلوا هذه مجموعة عمل الحماية، التنوع في الاشتغال ديالهم. أولا هناك جمعية تشتغل على حقوق الطفل، هناك جمعية تشتغل على حقوق النساء، جمعية تشتغل على حقوق الإنسان بشكل عام. إذا هناك تنوع في الأعمال، هناك جمعيات تشتغل في مجال الخيري، مساعدات خاصة اللاجئين إلى آخره. ألور هذه المجموعات شكلت واحد الميثاق اللي كتشتغل عليه واللي كنسميوه بالفرنسية تيرم دو ريفيرونس اللي هو مرجع وقانون داخلي في نفس الوقت العمل ديال هذه الجمعيات. إذا الأهداف الأساسية من تشكيل هذه المجموعة هو أولا تنسيق وتبادل المعلومات حتى نمتلك واحد النظرة شمولية عن وضعية اللاجئين وطالبي اللجوء في جهة الشرق. إذا النظر في التحديات المفروضة ديال الحماية، واللي كنعرفوا الحماية طبعا هي حماية حقوق الإنسان وأيضا الحماية الدولية بمعنى عدم تعرض مهاجرين أو لاجئين طالبي لجوء للطرد والإبعاد من الحدود. ضمن التحديات اللي كنشتغلوا عليها واللي كتشتغل عليها هذه المجموعة أيضا. إذا التنسيق بين هذه المجموعة من أجل خلق نوع من التكامل، باعتبار أن جمعيات متنوعة، كل جمعية كتشتغل في مجال خاص. مثلا أعطي مثال منظمة المغربية لحقوق الإنسان لا تشتغل في الميدان الصحي أو في ميدان التعليم مثلا، بينما هناك جمعيات أخرى تشتغل في هذا الباب، وبالتالي نخلق نوع من التنسيق والتكامل ما بين هذه الجمعيات. إذا هناك ضمن الأهداف تحديد وإحالة، بمعنى استدعاء وحضور محاورين حكوميين أو غير حكوميين، جمعيات دولية إلى آخره في لقاءات ديال هذه المجموعة، واستضفوا لأن الاجتماعات كتكون كل شهرين وكنستضفوا فيها محاورين وطنيين أو رسميين، مثلا وزارة الصحة، التعاون الوطني، بي تي تي وغيرها، أو أجانب. الحضور عند الضرورة طبعا هما بشكل كما كيتقال يعني مؤقت في ذاك الفترة ديال الاجتماع، ولا يشكلون ولا يعدون ضمن مجموعة العمل الحماية، لأن هذه المجموعة ديال الجمعيات مستقلة اللي هي اللي كتشتغل داخل هذه المجموعة. ضمن المهام والأهداف ديال هذه المجموعة هناك تحسيس وتكوين مختلف الفاعلين في مجال الحماية ومناهضة الاتجار في البشر كمثال، ومكافحة العنف المبني على النوع.
مجموعة من الأنشطة اللي كنقوموا بها كتصب في هذا الاتجاه، سواء وخاصة بالنسبة للمنظمة المغربية لحقوق الإنسان من خلال تعزيز قدرات العاملين المسؤولين على إنفاذ القانون، أو ناس مسؤولين في مجالات أخرى مثل السجون إلى آخره، أو إعلاميين كما هو الحال حاليا. نعمل من أجل تعزيز القدرات ديالهم في هذا الشيء والتحسيس بهذا الملف ديال الهجرة والرجوع، لأن كنعتبروه ملف كيخص حقوق الإنسان وجزء من حقوق الإنسان. أيضا هناك هدف رابع اللي هو أساسي، هو بلورة استراتيجية الترافع من أجل تحسين وتعزيز الحماية وحل مشاكل اللاجئين وطالب اللجوء والمهاجرين كما أسلفت في وضعية هشة. اجتماعات هذه المجموعة كتم بشكل دوري كل شهرين بمقر المنظمة المغربية لحقوق الإنسان. المنظمة هي المسؤولة على إعداد وثائق، إعداد جدول الأعمال وتقارير حول الاجتماعات والتنسيق بين أعضاء المجموعة. إلى جانب هذه المجموعة هناك مجموعات سميناها مجموعات موضوعاتية تتكون من مجموعتين. مجموعة أولى كتشتغل على مناهضة الاتجار بالبشر ومكافحة العنف والمساعدة القانونية وحق الولوج للخدمات الصحية، ومجموعة ثانية مكلفة بالاشتغال حول الإدماج والولوج للتعليم والتكوين المهني والمساعدة القانونية. وطبعا اللي كينسق هذه المجموعتين جمعية وكيكون داك الشكل بشكل دوري بين المجموعة اللي كتشكل مجموعة عمل الحماية. المبادئ الأساسية لمجموعة عمل الحماية هي أولا السرية، بمعنى أن بالنسبة لجميع أعضاء المجموعة الالتزام بالسرية خاصة المعلومات الخاصة باللاجئين أو طالبي اللجوء أو المهاجرين في وضعية هشة. أيضا المبدأ الثاني هو المشاركة، بمعنى الالتزام والمشاركة بانتظام في اجتماعات المجموعة. المبدأ الثالث هو احترام شروط المرجعية. جميع الأعضاء ملزمون باحترام شروط المرجعية اللي كنقصدوا بها لي تيرم دو ريفيرونس، يعني اللي هي في نفس الوقت ميثاق وفي نفس الوقت قانون داخلي اللي كتشتغل عليه هذه المجموعة. النتائج المنتظرة من خلال العمل ديال هذه المجموعة كاين أولا تعزيز التعاون مع الفاعلين المعنيين فيما يخص تحديد وإحالة الأشخاص الذين هم في حاجة إلى حماية دولية. ثانيا الولوج إلى مصادر الحق في طلب اللجوء. تعزيز آليات الحماية لطالبي اللجوء واللاجئين في المنطقة. كما نعلم غياب قانون اللي كينظم اللجوء، إطار تشريعي قانوني اللي كيقدم اللجوء في المغرب، وقيام المفوضية السامية بحق اللاجئين الدور ديال تسجيل طالبي اللجوء، تقوم هذه المجموعة عبر من خلال المنظمة المغربية لحقوق الإنسان بإحالة الذين يرغبون في طلب اللجوء، لأن وضع طلب اللجوء يتم هنا في الرباط، عفوا في هنا يتم في الرباط، باعتبار أن الاتفاقية التي ما بين المفوضية السامية للاجئين والدولة المغربية أن مكتب المفوضية في الرباط فقط. إذا كنقوموا بإرسال الناس اللي كتطلب اللجوء أو تسعى إلى معلومات أكثر حول هذا الباب إلى المفوضية السامية للاجئين، وتساعدنا في هذا الباب الجمعيات العاملة بنفسها. في إطار العمل ديال هذه المجموعة أيضا الميزانية تقوم بإخبار وتحسيس المهاجرين المتواجدين في المنطقة بإمكانية تقديم اللجوء إلى المنظمة المغربية لحقوق الإنسان باعتبار هي شريك المفوضية في هذا الباب. وفي هذا الاتجاه هناك دي بليون اللي وزعتهم هادو ديال المنظمة المغربية لحقوق الإنسان كيشتغل بها من خلال لي زاجون كومينوتير، الناس اللي كيشتغلوا معها اللي كيكونوا نفس الجنسيات ديال المجموعة اللي قائمة في وجدة والمنطقة الشرقية بشكل عام، سوريين، دول جنوب الصحراء وإلى آخره من جنسيات متنوعة. ومن خلال التوزيع ديال هادو اللي عنده رغبة في طلب اللجوء كيتصل بمقر المنظمة المغربية لحقوق الإنسان أو تتم الإحالة ديالو مباشرة من طرف هذه المجموعة ديال العمل إلى مقر المنظمة، وتوجيه هذا الراغبين طبعا طلباتهم إلى المنظمة إلى المفوضية السامية للاجئين بالرباط. بعد اشتغال هذه المجموعة
لمدة 2 قام مركز الدراسات في الرباط بتقييم عمل هذه المجموعة من خلال زيارة المقر المنظمة ولقاء مع الجمعيات العاملة، وأيضا مع لاجئين وطالبي اللجوء من فئات متنوعة، نساء، أطفال إلى آخره. وخلص هذا التقييم اللي دار 2016 إلى تحديد نقاط القوة داخل هذه المجموعة ونقاط الضعف. طبعا خلال هذه 2 حاولنا نتغلبوا على هذه نقاط الضعف بشكل أو بآخر. نسرد عليكم نقاط القوة بعجالة غادي توزع هذا لو سبي. كاين مجموعة عمل مشكلة من الجمعيات تشتغل في مجالات الهجرة واللجوء وحقوق الإنسان متخصصة في مجالات متنوعة. هذه المجموعة هي فضاء النقاش وتبادل المعلومات، تكامل الأدوار كما سلسلت، فعالية نظام الإحالة في المجموعة، غزارة الأفكار والمعارف في مجال الهجرة واللجوء، حضور متميز داخل الجهة. بالنسبة لنقاط الضعف وهي أولا ميزانية خاصة بهذه المجموعة، لأن هذه المجموعة تعتمد على ميزانيتها الخاصة، كل جمعية تعتمد على ميزانيتها الخاصة، وفي بعض الحالات كيكون دعم المفوضية السامية للاجئين من خلال تنظيم أنشطة معينة اللي عندها علاقة باختصاصات طبعا ديال المفوضية السامية، من 20 يونيو العالمي اللاجئ، أو مناهضة العنف ضد النساء الفكرة ديال 25 نوفمبر أو 8 مارس إلى آخره. بينما هناك مجموعة من الأنشطة اللي دارت اعتمادا على الموارد الخاصة بكل جمعية على حدة. لنقاط الضعف أيضا واللي كنحاولوا نتغلبوا عليها من خلال لقاءات اللي كتتم داخل المنظمة من خلال الجمعيات، وعدم هو التدخل اللي كيحصل بعض المرات في بعض الأنشطة الجمعيات بنفس العمل ديال الجمعية الأخرى. إذا كنحاولوا ما أمكن تفادي ضياع المجهود وضياع الوقت إلى آخره، أن كل جمعية تنسق قبل ما دير شي نشاط اللي ممكن نفس الجمعية غادي دير. أيضا ضمن الحوايج هذا طبيعي كيكون في العمل الجمعوي وفي العمل السياسي والنقابي إلى آخره، هو عدم الانخراط الدائم زعما لكافة المشاركين. تلقى واحد المنظمة ولا واحد الجمعية اللي كتشتغل بمجهود ديال 70-80%، أخرى تشتغل 30%، وهذا طبيعي وكنحاولوا نتغلبوا عليه يعني من خلال النقاشات ومن خلال اللقاءات. أيضا اللي لاحظناه هو كاين نقص في معارف معمقة خاصة في الميكانيزمات الخاصة بحقوق الإنسان إلى آخره، واللي كنحاولوا نسعوا للترتب عليها من خلال تعزيز قدرات هذه المجموعة والمناضلات والمناضلين ديال هذه المجموعة من خلال دورات تكوينية في مجال حقوق الإنسان أو مناهضة العنف إلى آخره. باختصار حاولت نهضر على 3 سنين اللي مضات من العمل ديال هذه المجموعة، 2016 2017 وحنا في 2018. مجموعة من الأنشطة اللي اندارت في دورات تكوينية، تخليد ذكرى ديال 8 مارس، تحسيس سميتو عليها ضحايا العنف تجاه البشر، دارت دي كولوني استياف اللي سميتو عليه الأطفال اللاجئين السوريين، دورات تكوينية حول اتجاه البشر وتهريب البشر، تكوين أيضا حول بسيكولو سوسيال تكنيك ديكوتي دوريونتاسيون التوجيه والإنصات إلى آخره. ومجموعة من الأنشطة اللي دارت في 2016 و 2017. نفس الشيء تقريبا في 2017 تحديد اليوم العالمي ديال 20 يونيو، مرافعة في المدارس والمؤسسات التعليمية من أجل إدماج أبناء المهاجرين واللاجئين، تكوين حول الحق في اللجوء لمجموعة العمل. هناك توزيع ديال ليكيت ديجيان من طرف جمعيات المختصة في هذا الشأن، وكتشتغل أيضا معهم الجمعيات العاملة في هذا المجال سواء من خلال أعضائها أو من خلال لي زاجون كومينوتير. تحسيس حول العملية ديال التسوية الاستثنائية اللي عرفها المغرب في 2014 وأيضا في 2016 قامت مجموعة من الدورات التأسيسية لفائدة المهاجرين واللاجئين وطالبي اللجوء للجهة الشرقية، ودارت في المؤسسات فين كيتواجدوا هاد المهاجرين وطالبي اللجوء. أيضا تخليد أيام دولية بحال اليوم العالمي للتسامح، أيضا تحسيس حول العنف والبناء على النوع إلى آخره. بالنسبة
بالنسبه ل 2018 اللي نزلناها الانشطه اللي دارت الحدود الان دارت دخلت 8 مارس كنت واحد مائده مستديره مع المديريه الاقليميه لوزاره التربيه الوطنيه من اجل ادماج الاطفال السوريين في التعليم وعدم المشكل اللي حاضر اللي هو الهدر المدرسي الى اخره ومغادره الحجرات والدروس ديالهم خلال 20 يوليو العالمي للاجئين. والان نحن بصدد استكمال ما تبقى من النشاط اللي غادي يكون في هذا الشهرين او 3 شهور. كاين واحد النظام اللي مهم جدا اللي كنسميوه بالفرنسيه سيستم دو ريفيرونسمون، بمعنى هذا النظام ديال الاحالات اللي كيتم بين المجموعات، لان بدينا قلنا كاين نوع من التكامل، ان المنظمه تقدر تصيفط الجمعيه مثلا تدخل هذا الميدسان دي مون سابق دابا ال اس 2 لان التكلفه بالصحه نحيو لها حالات اللي ممكن تدخل فيهم في الوقت اللي مثلا اكسيون اورجونس هذه اللي كانت سابقه دابا بي اف ما تقدرش تدخل في هذيك الحاله باعتبار ان المعني بالامر غير لاجئ، لان كتشتغل فقط مع اللاجئين. الوغ كنصيفطوا ان ميغرو فينيرابل ولا كنصيفطوا طالب اللجوء باش تقوم بهذا الموقع. مثلا في التندروس نصيفط لنا فونداسيون لان عندها التخصص على تسجيل تلاميذ ومتابعه الدراسه ديالهم. نصيفط للنبراس لأن النبراس كتكون بعمل خيري إلى آخره إلى قوسين، أنه يحل لك مجموعة من المشاكل الخاصة بواحد حاجة مثلا نعطي مثال للتجربة، حاجة الكروسة باش إلى النبوعة، حاجة المساعدة مالية باش يخلص الكراء إلى آخره. نصيفط لجمعية أخرى اللي مختصة بواحد الميدان. نفس الشيء بالنسبة للجمعيات كاملة العاملة كتصيفط لنا حالات اللي كان حنا كتدخل في الاختصاص ديالنا، مثلا باغي يطلب اللجوء حنا نكلفوا بالعمليه ديال المساعده ديالو في هذا الشان، عنده مشكل اداري كتدخلوا لدى الاداره الماليه، عنده مشكل اللي يتعلق بتسجيل الحاله الماليه كتدخلوا في هذا الباب لان هذا ضمن الاختصاصات اللي عندنا، عنده مشكل اللي يتعلق بالولوج الحق في العداله لاكسي لا جوستيس كتدخلوا في هذا الشان. كاين مشكل في السجن ديال طالب اللجوء او مهاجر في وضع الهشاشه، كنديروا زياره ليه باش نقيموا داكشي اللي سمعنا الى اخره في هذا الشيء ونديروا توصيات للجهات المعنيه. قلت كاين نوع من التكامل من خلال هذا السيستم دو ريفيرونسمون، وهنا نقدر نعطيكم ارقام منذ 2016 لو دي اش شنو صافت هذه الميدسان ديالهم سابقا، شنو صافت الجمعيه الوطنيه اللي كدير لا فورماسيون، شنو صيفط لنا المويم المنظمه الدوليه للهجره بور لو روتور فولونتير. يعني كاين حالات ديال المهاجرين اللي كيقول لك انا نرجع لبلادي طبعا يعبر عليها بالهرتو الى اخره، حنا ماشي هما المختصين في هذا الشيء، كنحملوه على المنظمه الدوليه للهجره لانها كتدخل ضمن الاختصاصات ديالها. بالنسبه للكاريتاس او السيري حالات ديال ليبرجمون، حالات اللي ما عندهمش شي يكونوا طبعا ليبرجمون ديرجونس يعني ديال ماشي دائم دوك لي كود سوسيال بالنسبه للحالات ديال اللاجئين كنصيفطوا من الفونداسيون الى اخره. هما بدورهم كيصيفطوا لنا حالات، هذه الارقام اللي غادي تكون عندكم ما محتاجش نكرر هذه الارقام. شكرا استاذ تخويح على هذا المركز اللي صارت فيه حصيله عمل 4 سنوات، اكثر من 4 سنوات للعمل المشترك بين جمعيه مدينه الشرق، وهذه التجربه طبعا تعتبر رائده في مجال الانساق وايضا مثال للاحتذاء بالنسبه لجهات اخرى. فكان تاسيس من بعد ديال الفريق عمل الحمايه في طنجه اللي طبعا تهتم بطنجه وتطوان ديال الشمال، وهذا الشهر هذا سبتمبر يوم 13 سبتمبر 13 كان تأسيس ديال فريق العمل الحماية بمدينة أيضا الدار البيضاء. يعني كان مسابقة على القانون الداخلي لهذه المجموعة إلى أن ينطلقت. فإذا كاين أمل، كاين زينب اللي هما في السكرتاري ديال فريق عمل الحماية في طنجة، وبعد كينصفوا العمل في السكرتارية، فهما غادي يقدموا باختصار هذه التجربة هذه، يعني تقريبا تجربة مستلهمة ومستوحاة من التجربة ديال الأوجدة. إذا تفضل.
Salam alaikum, bonjour tout le monde. Donc, comme a dit M. Kisma Galsi ou Kisma Galsi Wihan, donc GDP Dial Tanger, c'était une. Enfin, l'idée c'est on prend la même expérience que les Fujda et la dupliquer à Tanger en prenant en considération le contexte particulier de Tanger. Donc, juste pour vous mettre un peu dans le topo, Oujda est une ville de réception. Il y a les Laji'in, Oujda استقبال مدينه ديال الاستقبال اغلبيه ديال اللاجئين وطالبي اللجوء وحتى المهاجرين كيدخلوا من وجده. هنايا طنجة كاينه لا بارتيكولاريتي ديال على انها سي اون فيل دو ديبار فيل دو سورتي، يعني اغلبيه ديال المهاجرين اللي كاينين غادي نقول الاجانب اللي كاينين هنايا في مدينه طنجة، اللاجئين او طالبي اللجوء او مهاجرين في وضعيه اداريه غير قانونيه، كيتكون لاتونسيون ديالهم هو انهم يمشيو لوروب. داكشي علاش حنا كنسميو هاد لو جي دي بي سي اون ايساي دو ريزود لا بروبليماتيك ديال لا ميغراسيون ميكس. يعني ما كنهضروش غير على اللاجئين وطالبي اللجوء في هاد جي دي بي، مي حتى لي بروبليماتيك ديال المهاجرين. الجي دي بي ديال طنجة كيتكون من 25 جمعية كيشتغلوا في ميدان الهجرة بصفة عامة، وكاينين جمعيات اللي كيشتغلوا خصوصا مع اللاجئين وطالبي اللجوء. دونك من بين هذه الجمعيات اللي كيشتغلوا مع اللاجئين وطالبي اللجوء كاينه لو ام دي اش، كاينه لا فونداسيون اوريون اوكسيدون اللي كتمثلها الاخت زينب، وكاينه لا مارك اللي تكلم عليها، دونك كاينه لايف الشركاء ديال المفوضيه او لي زوطخ اسوسياسيون كل اغلبيتهم كيخدموا سبيسيالمون مع لي ميغرون اون سيتوياسيون ادمينستراتيف irrégulière. دونك حنايا بدينا هذه عام هنايا في طنجة، دونك عام باش بدا لو جي دي بي ديال طنجة. هاد الجمعة ان شاء الله غادي تكون عندنا لا غينيون رقم 11. حنايا كنتجمعوا كل مرة كل شهر، ماشي بحال مجتمع كل شهرين. دونك بو ان اشاك فوا ان لور دو جور، دونك هذاك لور دو جور je peux vous donner par exemple l'ordre du jour ديال la prochaine réunion غادي يكون سبيسيالمون على هذه الحالة اللي عرفات المدينة ديال طنجة وشهر 7 وشهر 8 concernant les rapports des autorités avec la population étrangère entre parenthèses qui existe هنايا في البلاد de طنجة. Donc les plans d'action, donc on fait des plans d'action semestriels. الشهر الأولانية on a fait un plan d'action. Donc, alors, حاجة أخرى اللي غادي تخلي على أن كاع لي زاسوسياسيون يخدموا دو مانيير on va dire coopérative pérenne. Donc, الأهداف كاين partage de l'information et la coordination, donc la synergie entre les différentes associations. Donc حنا في هذا العام ديالنا كنقدروا كنديروا شوية ديال l'équilibrage. Parce que c'est يلاه العام ديالنا الأولاني on essaie de profiter de l'expérience ديال وجدة en prenant en compte les conseils des Gaëtana et en prenant en compte aussi la particularité des associations locales et donc, Kif Magal CU1, donc des fois qu'il y a pas des associations qui sont plus disponibles que d'autres, des associations qui, les agents sont disponibles, ils cherchent les plans d'action, les candidats, qui nous disent là, donc on essaie de trouver le rythme des couches pour ne pas laisser certains à l'histoire de l'Armée, ou l'hadef هو أن كل شيء يخدم ويكون sensible à l'importance de la problématique اللي كنلقي حنايا de lui trouver des solutions. Les bénéficiaires des associations اللي حنايا كنشتغلوا معاهم l'assistance, le renforcement des capacités et puis le plaidoyer. Le plaidoyer, on n'en a encore pas fait. Donc comme je vous ai dit, on n'a pas encore la compétence nécessaire pour le faire ou la synergie nécessaire pour le faire. Donc les rencontres elles sont mensuelles, on a un secrétariat rotatif, c'est-à-dire que de la période il y a un changement des secrétariats. Donc on a 4 groupes thématiques. Donc
Oja, 3 pardon, Amid, Oja et Consolidaire. Donc ça c'est la particularité un peu de l'EGTP de Tanger. Donc voilà, tout ça, tout a été dit par CWM, donc je me retrouve à court de mots. Mais voilà, si vous avez des questions, on est là pour répondre. Enfin, on a organisé, le cadre des activités qu'on a organisé l'année dernière, on avait fait, bon je cite 3 aléatoirement, on avait fait une projection de film pour les femmes subsahariennes, la journée mondiale des droits des femmes. Donc, alors on avait fait la Cinémathèque de Tanger, Cinémadif, donc c'était un film qui parle qui relate un peu le thème des droits de la femme. On avait fait aussi on a réalisé un court-métrage documentaire, reportage, je ne sais pas comment on va l'appeler. Là où les 3 réfugiés de Tanger, vous allez avoir l'occasion de le voir tout à l'heure. Donc ça, c'est une production propre au GTP de Tanger. Et on a organisé aussi un atelier pour les enfants des réfugiés. Donc ça, on l'avait fait dans le cadre de la journée. إذا شكرا أمال وزينب على هذا العمل القيم. تلصق الجميع. Allah يخليكم انتم صحفيين وفي الدومين il faut vraiment faire de l'investigation par rapport aux problématiques liées, que ce soit sociales, ou la légale, ou la protection des mineurs. Il faut vraiment faire des investigations لأن احنا كنديروا مجهودات بحال الأخت اللي قالت لك واش هاد المهاجرين كيعرفوا الحقوق ديالهم كنديروا des actions de sensibilisation. ولكن on est limité par les moyens financiers et on est aussi limité par les moyens humains. Donc il est que le support de la presse aussi, l'équipe parle à الحقوق ديال هاد الناس على كاع les choses اللي يقدروا يوجهوا ليهم اللي كتعطيهم سواء الدولة سواء الستاتيو ديالهم en tant que réfugiés ou demandeurs d'asile كيتكتبوا كيتقالوا كيداروا بروبورتاجات. دونك غادي تفسر الناس اللي كيعرفوا لو نومبر دو بيرسون اللي غيكونوا عارفين هاد لي زانفورماسيون غادي يكبر. لان كاين اللي ما قارينش ولكن كاين بزاف قاريين كسوا في لي سوبساريان ولا في اليمنيت ولا في الجزائر كاين بزاف ديال الناس قاريين واعيين. وفي علاش كنقول لي زانفيستيغاسيون لان لي بروبليماتيك ماشي بروبليماتيك ديال دابا سادير خصك تبحث في الباسي ديال هذيك البروبليماتيك وعلاش هي دايره بحال هكا ودون كيل كونتكست. دونك سي ان ترافاي اللي كيطلب الوقت. دونك حنا مالوغوزمون في المغرب انا غنهضر على هذا السوجي دونك جو بارل با اون جينيرال il n'y a pas il y a très peu déjà فهادشي اللي طرا في طنجة ولا في الناظور ça n'a pas été beaucoup relaté. Et c'est limite honteux que la presse ne relate pas les agissements littéraires في Nador, on n'en parle pas. أنا غادي نقول لكم دابا كاينين يمكن شي 5 articles اللي هضروا على هذا الشيء حتى لا فان ديال لو موا دوت ماشي حتى الديبي ديالهم. دونك كيفاش بغيتو الرأي العام يعرف؟ ما يمكنش لينا حنا مجتمع مدني غنمشيو ندقوا للناس ديالهم ونقولوا لهم عرفتوا شنو هو الفرق بين اللاجئ وشنو هو الفرق بين هادشي شنو هو ميغرون لا سيتواسيون ديالو اللي كيعيش في المغرب عرفتي علاش il n'est pas intégré. On peut pas le faire. On aurait aimé le faire mais on peut pas. Donc ceux qui peuvent nous aider c'est la presse. Et vous هادشي هادي هي الفكره اللي جات على اننا خصنا نهضروا مع لي بيرسون سبيسيال لي جورناليست باش حتى هما يكونوا سونسيبل لامبورطون ديال هاد لو سوجي ديال هاد الشريحه ديال الناس اللي عندنا في المغرب. دونك فوالا ميرسي.